Yo an hallo herzlich willkommen haut erëm zu dem zweete schon zu dem zweite Video haut erëm mam Jan Hey. Ja an ech an Jan huet och like de Battle Pass op Level 100 Ist das schon seit kurz ist das schon seit enger Woche oder mir egal Ja mee leschte Video wous du dobäi wars has de net. Ja Video äh, bin an Kostüm seitdem ja. Ja. Mein ganz gechillte Video. Ja. A Leit ongeféier an zwee bis 3 Méint gëtt da wéi Qualitéit iwwel dat Loot. Da kënnt da wäert so richtege Bump ginn, well ech dann nei PC kréien an Dann wann de Yann dann och kënnt, da kann e gären och op mengem PC ophuelen, wann e wëll. Mee ech war net gefrot. Dat soll just eng kleng Iwwerraschung sinn, mee äh, ja. Komm Energy. Alles klar. Ja, okay, komm, Energy. Aber so die. Ach, man och Stream. Kann ich machen. Ich so da die Runde wird man so verscheißen. Schiss. Aber am 6 ja. meiner. Wees wie ich de Stream elo nennen? Ech nennen de Stream dann sou Fortnite Stream mit Macy an dann sou Strëch ähm, paar Wins holen Strëch an dann nach sou 50 versus 50. Nike Boy. Hä? Nike Boy faken? Sinn sehr vill Youtuber déi maachen dat mat den Strëcher an sou. An nach paar Wins holen, ja, mee dat mécht Nike Boy. Ja, ginn awer nach aner Youtuber déi ech kennen déi dat man. Déi sollen ëmmer paar Wins stacken oder iergend sou Scheiss. Mann, ey, ech Paar haassen Wins clearen. Ja moin. Nee, dat, dat, dat hört sich so gut, gut an. Ech weess. Alles klar, dat ass bei mir schon, schon eng Pistol. Ech hunn eng Pistol, das gut eng. Ja moin. Ich meine, die heute Runde geht wirklich nicht gut. Geht wirklich nicht gut. Ha. Die geht gut, ja. Uh, ech eng Fal. Uh. Also mir, also mir ganz schlecht Gegner. Aber wir haben nicht gewonnen, haben wir eben nicht Open Wins am Stream, oder? Ja, mal gucken. Oh, ich hab ich hab keine Waffe in seiner Küche. Da sehen die Land Loricht. Alles klar. Da sind von diesem Team jetzt das gerade am Haus gelandet. Oh, der. Das soll wieder gut nicht. Gift? Es soll dir gut nicht tun. Tschüss. Oh, da ein Küst. Oh, oh ja geil. Déi taken ech mal definitiv. Eng eng grin eng gring AR déi gënnen ech mer natierlech ne. Ja. Do you want a Schlürfi? Nö. Ne? Nö. Obwohl dach. Ech hu genau ech hu genau 300 AR Munine. Slappy. Merci. Bass du Mediziner? Glyph? Bass du gär Mediziner? Hol ech déi. Wart an als Tausch ginn ech der déi. But I don't like it. Dofir ginn ech der déi. Nee, bitte net, bitte net! Guck mal, enger Sprengung einfach ganz den Traktor zerstört. Alles klar. Sensenmann is on road. Alles klar. Und das war Herkulesplanz. Ass er futti gaang? Nö. Komm, komm, wir gehen auf Wees de, Action einfach. ganze Bam vu 500 Liewe geet futti, mee natierlech d'Planz vun 10 HP oder 50 HP geet natierlech net futti, geil. Warum och net? Warum auch net? Ah, hei ass nach d'Secret-Këscht. Falls der se net kennt, lo kennt der se, wou en Chuck Chuck dra war. Wat hëls du och op? Natierlech hëll ech och op. Ui. Also weess wat ech hunn? Wat? Gro Burst, gro Schrot, een Chuck Chuck, ee Medikit a 4 Minis. Also wann An dat ech kee, hunn. wann dat do keng gutt Medizin ass fir eis ze healen, dann weess ech och net méi weider. Ech hunn eng gréng, e gréngt Sturmgewehr an eng gréng Pistoul a Granaten, soss hunn ech guer näischt. Ja moin. Hues de nach Plaz frei? Ja moin Hues de nach eng Plaz Leute. frei? Ja, ech hunn nach zwou Plaz frei. Ja, dann huel e Medikit mat. Huel e Medikit mat. Warte, ech klifft. Oh jo, danke. Ech wëll nach eng Pump mat huelen, wann ech eng fannen. Lift? Ech brauch eng. Ma ech brauch och eng, ech nehmen eng Schrot fir Nahkampf. An ech wëll léiwer Ja, eng okay, Pump. léiwer eng Schrot wéi eng Pistol. Ja. Also du bass guck mal bissel. Da da killst du nämlich de Gegner. Ja. Da kisselst du nämlich de Gegner, den eng Maschinenpistole huet mat enger Pistol. Weess nach? Boah, ey. Da war verréckt, wou ech dat gemaach hunn. Oh, am Stream. Wou ech dat gemaach hunn. Ech hat och dat gemaach. Aber lauschter, am Stream war dat allerheftegst. Oder mei Jacke war nees mat Impuls. Am Stream wou ech mam Jo gespillt hunn, Grüsse gi raus un de Jo, gell, mat him hunn all zwee Pistol Challenge gemaach. Ja moin. Gell, a mir hunn allen zwee déi heftegst Kills gemaach. War net méi normal. Heftegst Kills, heftegst Kills. Hoppala. Mir hunn allen zwee déi heftegst Kills gemaach. Uewen Oh um mais Bierg ass keen. dat heite gëtt easy ähm, verluer. 13 Géigner manner. Ja, Ja, 13 13 Leit Géigner méi. méi. Am Fong wollt schon 13 Leit manner. Was? An ech hunn eng gro Burst. Nice. Nächste Waffe kriegst du scheiß mir Heelung déck gutt. 4 Minis an een Juggy Juggy Jackson. Jiggy Jagger Jackson. Oh, ich stell schon. Oha. Oh oh. Ich, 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 das. Ja, um Bierg. Ja, ich gesehen den sogar gerade. Super Base. Komm, weiß ich doch. Mann! Bye, have a great time. So, wat anescht hallo. Ech kéint e bëssen Hëllef gebrauchen, well si grad vu Géigner ëmzingelt. Ee leeft nieft bei, deen huet mech nach net gecheckt, dat heescht, ech kéint schonn hei ugräifen. Ech gi einfach pushen. Hun ech genockt. Oh fuck. Oh fuck. Das kannst du laut sagen. Oh ja. Ech eng Pump. Nee. Nee, sag mal, wéi gutt wëll er mech nach hitten? Ja, komm. Come on. Nee, hei ënnen. Bei mir sinn der 5 Stéck oder sou. Ja, komm. Dat ist natürlich scheiße, ne? Ja, komm an, nee, pusht mech. Du bass dout. Tschüss. Natierlech baut hien net. Ech drécke 500 mol R2 fir ze bauen, et mécht en, e baut net. Alles klar. Der richtig reingeschissene Runde. Ech ja. Nee. Mann, wieso trifft die so oft? Naja, aber bei mir auch so. Fünf Leute treffen mich, fünf Mal Granat, alles klar. Right, no scope. No scope crossbow. Gëtt eppes. Also, schaltet den 23. April um. Keine Ahnung, wie viel Uhr. Aber op eng kann auch, ich muss mir sowieso ausmachen, das ist in enger Stunde. Oh, Mech. knapp. Ah, Vielleicht muss ich schon um halb 9 ausmachen. wieso? Well ech um 9 Auer schlofe ginn. Ma Schoul. Ass keng Vakanz méi. Leider. Oh, wéi knapp. Oh, Bitch, Chiara. Die ist so schnell, ja? Oh, oh. Ah, vai pro caralho. Oh, Scar. Hey. Nee, oh, ich hab mit Scar nicht drauf gekommen. Halleluja. Und weg. Oh. Nee, Wasser. Ich hab einfach was. Kann auch richtig schon sagen, connecten oder? Zu viel verlangt. Das ist einfach zu viel verlangt. Einfach bei der Ecke zu landen. Oh mein Gott, wie knapp! Oh Gott, die Bugs! Wieso du da drauf packst? Ah! Okay, bis dann und ciao.